Chengkha tini 22 tarik July 2026 salmarini simi 2026 bisini Chibrwi mwtai ter. Chibrwi mwtaino rwgwino belai khe khatungjak lukurok, khulumna phainai lukurokni borok bangmani nukjakha. Tinini puilani salono borok kesep, phiyaba watwi wngma bai line bachanani watwio phataro ma bachakha, tamni hinba jeswk sawa tangwi rwjakha, aro karwino borok kwbangma watwiono line bachawi punni bagwibo line ma tongkha, buk rwna bagwibo line ma tongkha, baksa ba dugan rogo thang phano watwi bai kati bailiya, si brum ba brum wngbaikha, phiyaba lukurokni bisingo khatung khaja khaino mwtai rwnani phaimani nukjakha, Chibrwi mwtaino khulumna bagwi. Kwbang kukno chini Tiprasani bumukhang rokno nukjakha, kubun dophani borokrokni bo tongo. Chini tinini ground report ro dugan ni mangpli, chini pun tana phainai rokni mangpli, mwtai khulumna phainai rokni mangpli, tai montri Bikash Debbarma ni simi chengwi joto hoda okra rok nukjakha tinini mangpli o khatung khaja khai Chibrwi mwtai ter nainani phaimani lukurokni khatungmani mwkhango. Naitongwi dakhte bukhuk chong tini 22 tarik July 2026 salmari tini kwthar kharchi ter, kwthar Chibrwi mwtai, oro ter bo tongo, mwtai bo rwlai tongo. Kok yaphangni simi sana thangkha khe tinini chini kok Tripurani bisingtwi panda swlaimung jora bai baksa bwswk nang. O swlaimung tumungno chini poito khaimani mwtai ataini bisingo hwnkhe bwswk yachagwi najaknani kok, bwswk obono, obole mwtai rogo mwchangliya hwnwi hwnlaimani kok. Obono lukurokni bisingtwi kok karinani chaitoknai kok Tripura. Phiyaba ang norokno sawani je poitoni kok sawi tongmani obo wngkha, kwbangma borok oro yaksi yagra nasik naikha khe kebo dalan pakini malik, drum drum jagani malik bo tongmano, nok huk kwrwi bo tongmano, jotono phaio oro. Je borok chana se wanaya, thwiya se wanai tongo, borok sudno oro phaio hwnkha hwnkhe tabuk wansuk phai wngkha o mwtai hwnwi hwnlaimani chwng. Obo bwswk poito khaijaknai, bwswk bwkhano chor rwui tong, bwkhano bwswk mwthangwi tong, mwtai hwnwi langmao bwswk important, o kokno meaning khlaio je borok gwnang kwrwi jotono rang gwnang, ri gwnang, chabaiya nwngbaiya wngma yagulo bo mwtaio phaiwi khulum phaio, bini bokhorokno kongwi mwtaini thanio diyai laio, suri laio, khulum laio. Obo hai khlaimani ukologo tamo karon? Tumuno o karon poitoni no hwnkha khe o mwtai atai rogo swlaimung phaimani bwswk chakha. Jemon, oro mwtai o agi khola khuli no boli rwjago, o bit rok khayawi no rwjago luku bwskango. Je tabuk khe oro polythene bai khe khobwi boli rwjak kha. Agi rogo o mwtai atai, mwtai rokno naithoknani bagwi omo hai rok sajwkjak ya. Tabuk watwi wai bo kisa nukhung rok kati bai kha, wngya khe kothor kwlai bo wngkha, satung ni bo kati tong kha. Hwnkhe obo kaisa swlaimung ni bisingo no kwlaio, obo hai bwswk nang. Tai bo kok, swlaimung ni kok sanani thang kha khe swlaijagwi tongmani wngkha. Oro chwng Chibrwi mwtaino khulumna hwnwi phaio, phiyaba oro bwrwi phang buphang kainwi tei kaisa mwtai berai tongwi rikha, abo bwswk nangmani. O aro bahaino half drop hwnkhe no, half drop hwnkhe no mwtai kainwi kaitham beraiwi nai, aro bo khulumnani bagwi sebri rijak kha. Abo khe i Chibrwi mwtai committee ni under ni mwtai de. Hwnkhe o Chibrwi mwtai khulumna hwnwi phainai rok oro phaikha hwnkhe baksa tilok rok bo phulwi rijago. Oborok o Chibrwi mwtai phaikha khe bwswk nangsukmani. Oborok swlaimungni bisingo rok khopjak eba borokni poitoni bisingo wngya khe ba o swlaimung khlaimani bisingtwi nai chini je soi siri sitini simi agi tongmano Tripur rajani bihik ni bisingtwi Hiraboti ni bisingtwi pujijagwi phaimani o Chibrwi mwtai tongmungno obo hai kheno twi phaijakmani liya hwnkha khe chwng a soi soi mwtaino khulumwi da man tongkha eba o mwtaino khulumna hwnwi phaima da onnorokno khulumjagwi tongkha. Obono chini tinini kok swngmung nai, nai tongdi Kok Tripura. Oro chwng khoroksa chakra bai malai phaikha. Sir ni bung chakra ni? Bipin Debbarma. Bipin Debbarma kami hwnkhe? Teliamura, Dokhin Gokulnagar. Tamo rok khlai tong? Manik Bazar. Tamo rok khlai tong ja? Ai sudu kha chakri khai tong. Chakri khlai no khuk nukhung hukung kun rokom swnam man khna ble? Swnam maya. Ha? Swnam mano. Bwsa bwtwi kaikha? Hwnkhe nogo kaham kwrwng tongo. Hai no ta ko tuk to kaham no tuk no ta. Mwtai o suri phaimani karon tamo ba? Ai ko mano khulumnani phaima ta. Na chakri promotion rok sana nang kho? Sani nai ang group bisi. Hwnkhe nwng kaham no tongo? Kaham. Hwnkhe aboni yagulo mwtai tangwi phaina nang? Ko mano ba. Iko chini bosor waisa phaima ba mela ba. Iko bujok phano barogwi akoi khulumnani phaijak. Bwswk rok bosor romwi phai tongmani mwtaio? Ang 4-5 bosor se kakha le phaimani. Emne boli toli khe riya ang buk ko. Agi je 4 bosor swkang phaiphuruni bai tabuk phaiphuru tamo swlaimung rok nukjakha? Onek poriborton wngkha. Naithok. Naithok nukha jakha? Naithok nukha. A phaiphuru rogo ba mo ba o hamo da se durpa durpa harpek ma oro line bad ma bad sa budbar na hwnwi harpek. Tei oro tabuk phaimani nukha koyekta jemon, o je sono si phatari phainai, borok bo mwtai twi achukjak. He da? O rogo bo phaikha hwnkhe no mwtai. Alada alada mwtai. Hwnkhe abo chibrwi mwtai o khulumna phaimani, abo khulumna kwlai na kwlaiya? Ang le ani chini je chini chini mwtai bono khulum tanai, bono khe ang mani tanai. Mane bini bagwi se phaio? Bini bagwi phaio ang, sudu bini bagwi no. Ang tei onyo kheno mwtai rok no ang aswk mani. Do, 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 hambai do. Mani chibrwi mwtai, chini agi si chini mwtai. Bono ani hambai khai. Agi norok chwrai phuru bono chibrwi hini khna na kharchi hini simi khna? Kharchi bela hini khna ta. Hini tak tangwi chibrwi hini khna. Todo debta. Todo debta. Todo debta. Hini tak chibrwi hini thangkha bahai ma to. Chibrwi khe, tak o borok bai ba chibrwi phano kaham no. Kaham no kha. Hini swlaimung kaham no kha. Kaham no. Taboni date bukhuk chong, takhuk okra sai khna rwkha. Agi todo debta, tabuk chibrwi mwtai abo kaham no kha. Gai hambai. Hambai. Oi, Kulmura ni samo aswk da. Ai, ni, agi ni degree college kwcham gana ni. Oh, oh, oh. Ai, mondir, mondir. Acha, acha. Oh. Nang nok khar da? Ha? Parkana. Dakhon. Okay. Tei gana phaidi. Oro mwtaio phaimani buikhe line bachao. Oro bukhuk okra khoroksa hwnkhe achugwi sijak. Tangwi achugwi tongo hwnwi bai to. Hwnkhe achukmani karon hwnkhe phaima balok kha ba. Hwnkhe yakung rok kisa rwjak khe hinwi achuklai tongkha ta. Line bachai tongma de? Line bachana le bwswk bachai man ba, yethero rwya diba hwnkhe. Tam tam tubu tini? Tini hwnkhe bali rwlaimani bagwi ta, bini jora twi phai. O, chwla rok khai wngkha da? Bachalai tongkha ta ya. Acha. Line bachajak ta. Tini ang swngna hwnwi ongkhorma hwnkhe, swlaimung, agi bwswk bosor rok phaikha nwng swkang? Bwswk bosor phaimani hwnkhe 5-6 bosor kakha na phaimani. Puila phai puila phuru khe chwng phaijakya. Na, na, na. Nwng je dino puila phaio, aphuru phai o mwtaini area rokno nuk phaima bai, tabuk nuk phaima tam tam pherma nukha, tam tam rok juda nukha. Ang khe aphuru ni tesa, aphuru le last rogo phaima ba, tesa naithok khe sajwkjak rok nugo, tini le first ni din ba. Kisa borok bo patla nukha, kom nukha hwnkhe. Tei oro phaikha khe baksa o onno mwtai rokno bo khulumdi khulumdi ba borok je je nugo. Oro chibrwi mwtai o phaimani ta, aborokno khulumna da kwlaijak nang? Khulumna kwlaijak ta. Chini asa puron obo se hinkhe chwng. Na, ang swngma hinkhe, o lama rogo mwtai tongo, o samasi rokni aro bo mwtai alada ton rwbai ya diba? Hinkhe norok phaima to chibrwi mwtai khulumna phaio. Hinkhe a mwtai rok no je twi tongmani abo kaham da na, o chibrwi mwtai o aborok tongmani, hamya rok dangwi tongno? Abo tamni sana janja ja bwkhani asa. Janja bwkhani je asa khaimani. Abono borok je yago muchungmani, teiya muchungmani, abono hwnkhe haikhe phunugwi tongkha ta. Hwnkhe tamkhe nini asa hwnkhe janja asano, nini asa hwnkhe bini asano. Hwnkhe haikhe no bwkhani je asa puron abono hwnkhe haikhe siri sitini je tongmung chamung rokno hwnkhe haikhe phunugwi tongkha ta. Da kon belai khe hambai nwng bo parani tei bung. Ani da? Ani hwnkhe Kamla Debbarma. Khumulwngni? Khumulwngni. Chwng Khumulwngni bukhuk okra khoroksa kok salaikha, kok salaina teibo kubuni lukurok bai. Sir, tini chibrwi mwtaio phaimano twi kiya kok sadi, tamo uansuk thai tabukni jorao chibrwi mwtai bwswk important? Puila no norokno nongo channel Swrang Chati tei Kok Tripura no ani torof theke ebong somogro Tripura basini torof theke nono chibai yapharo, karon wngkha tini Kharchi mela mane chibrwi mwtai mane obo proti bosor no, proti bosor no o time no wngo, hingke obo sudu matro sudu Tiprasa simi Tiprasa ni jati upojati joto ni bagwi no ekdom important. Tini je susto santi sompriti khe tongnani khe chwng oro jotono je ekta nijini nukhungni hamari ba jatini hamari ba chini rajyoni hamari bagwi chwng jotono appeal khailo tangkhe ang Tiprasa wngwi ba oroni rajyobasi wngwi ang obono appeal khainai joto Tiprasa rokno ebong joto Tiprabasi rokno je jotono tong kwchang tongwi cha kwchang chawi ekdom shanti sompriti tongwi ekdom chini je rajyono Agartala no abono naithok. Hambai sir. Kharchi mela puila bomo hai nukha sakadi. Ani mote khai protek bosor nang phaio, protek bosor no molbrum brum nang phaio, ebong ang kaham nango. Tamoni hwnle 1971 son hoite nang oro phaio. Ba. Chini bongsoni kulo debota, rajbongsoni kulo debota. Chwng kha Kota, Thakur, rajbongso oro. Abo to agi puraton Agartala bole. Se 71 hoite salo khai phaio, okra rok bai phul rok talai yaklo, oro gulachi buphang kaisa kotorma tongo, a tola bathak phaio. Hinkhe chwng Galem bongso, rajbongso hisabe pun bokhorok khai sok sok free no malango. Oro pungkhorok ma kalang lai chwng khe pungkhorok sok sok free. Tabuk le bomo hai? Chin pun sara bosor ni bagwi rio, hwnkhe a pun 15-20 kg wngo kotor. Niji nokni thaichumu, androso, thaipung, momphol, mogodam duniya nijini nokni no mairum tairum theke somosto kisu. Jara o batsori muni tongnai rok chini da sombo tong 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 horwi phaio. Tong tong tongo. Chini Tiprasa kulo debota bole chwng ajkal o bo kisa misa pok thangkha. Buini buma no buma hwna swrwngkha, buini buma no buma hwna swrwngkha. Nijino torjakha, sijakha, nukjakha, wngjak thangkha, abo chaya. Chini oitijjono chwng rokha khai, chini hukumu chwng rokha khai dorkar. Ai hini no ang Tiprasani kahamni bagwi kok thai thai sana bagwi netagiri bo ma hwn ble. Tiprasa siya rokno sirna bagwi. Ang to retirement wngkha. Joint director rok wngwi, TCS officer wngwi. Tabuk khai to sadharon public ebong somajni hamkraini bagwi, lukuni hamkraini bagwi, bishes khe chini upojati jonogon, chini songjok dopharok jonogon bagwi, kahamni bagwi ang samung je mansak tang tongo tabuk bo. Mwtaini ashirbad bahai nini life langmao manwi tong? Onek, onek ashirbad tongo. Bini ashirbad bono ang tini jibono jumchasi, mane, huk khainai bwsa wngphano ang tini TCS officer wngwi, officer kotor wngwi, block rogo SDM wngwi, BDO, block rogo BDO wngwi, bibinno department o bibinno pod twiwi ang seso kisudin, samanyo din, joint director wngwi retire khaikha. Abo jotono oroni 14 debotani pura mwtaini ashirbad. Tai kaisa 14 debota, tai kaisa mwtai tongo. Itihasni mote, gronthoni mote. A mwtai holo 15 nombor. Abo holo Assamni Kokrajhar district o. Ayang Kuch Bihar ganao ang abo thangwi khulumwi kobogwi aro yowi phaikha. Yarok bai. Tamo abo khe bokhorok simi no aro bo? Aro bo bokhorok simi no. Ekdom ghonta kaisa mane montro sao. Mwtai phaiya phaitotok, aswk khai mane mar, abo bo. Abo oroni no kharte kharte mwtai rok kharya diba, abo masa line koroi thaka. Khe chini Gurudev chwngno thangdi hinwi sao ta, khe chwng thangkha, naikha, ashirbad mankha, hai ta. Do, hambai sir. Hambai, hambai. Sir, mwtai atai to agi ni simi, siri siri ni simi phaijak, twilai phaimani. Omtwi mwtai atai rogo swlaimung, agi jeta khai phaimani abono khwlaima karibo juda kok teibo nukphaikha, jemon buphango khwtwng khalaio, ba kebo ba oro mwtaio hwnwi phaiphano onno mwtai rokbo khulum lainani kaisa sep rok rwi tongo. Aborok swlaimung bomo hai nangjak nwng? Swlaimung to ani mote khe nangjakya. Je chini siri sitini je chwng romwi phaimani, purbo purush, mono romwi nana nango. Swlai khe to change wngnai. Swlai mansi tongkha hwnkhe chwng chini chibri mwtai no swlainai. Swlai khe next generation jara 100 bosor, 100 bosor pore phainai jara next generation. Hwnkhe borok bo swlai mannai. Hwnkhe to chini swlaimung no ang khai bwswk kotor ya je chini je siri sitini agini jara 1500, 5000 bosor, 500 bosor swkang je je chwng khai phaimani, bono romwi narwkna. Swlaimani kokthaiya ang je siri sitini je riti niti mani phaimani, bono no chwng romwi narwkna. Tabuk twi jorao bachaui bomo hai nuk swlaijak ya tongkha na ki, bomo hai obo to customary law ni bisingo chini kwbangma dev devi puja obo merger agreement simi se wngwi tak phano kwthang da tong bomo hai nuk. Norok bo sai mano je chini agi chini purbo purush to chwng to wathwi wano khaui chini se main wathok. Chini wathok se main chini kotor kota. Bai to norok nukphano tabuk, chini borok rok bo nukphano tabuk. Onek change wng thangbai khe. Bai chini main Ang koinai je swlaimani pokhoya. Je agi sri sitini jeta tongmani mono romwi narwkna nango. Mono niyom. Hasteni lukurokno kwthar kharsini rwgwi tamo kok kwchanai sir? Hasteni lukurokni thani ang, hasteni lukurokno ang diyainai joto Tripura hasteni joto lukurokni nok nukhungo mwnwimung, khusi, boyer kaham, tongthok kaham, ruk suk kwrwini bagwi Chibrwi mwtaini thani ang diyaikha je jotoni nogo khusi tongthung, jotoni nogo anondo tongthung, jotoni nogo mwnwimung tongthung hwnwi. Tai chini o Tripura rajyo o teibo baichari, takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk, Tiprasa wansa teibo mojbut halok kahamni bagwi ang diyaikha. Hambai sir. Belai belai hambai. Bukhuksong chwng oro juda juda bosongni juda juda wngkoni, tamo sanai, wngkoni bosongni borok bai bo malai o borok bo mwtai phai khe kok salainai kisa. Kok ত্রিপুরা টিভি চ্যানেলে স্বাগত আপনাদের, যারা এখন তো লাইনে আছেন সেখানে। তো আজকে কি নিয়ে এখানে লাইনে আছেন? তো আজকে আমি প্রতি বছরের মতো, যেটা হয় খার্চি পূজা, আমি আছি বর্তমানে এখন পুরাতন আগরতলা খয়েরপুর 14 দেবতা মন্দিরে। এবং এই খার্চি পূজা 7 দিন ব্যাপী হয় প্রতি বছর এবং এখন আজকের থেকে শুরু। এবং এখানে খুব দূর দূরান্ত থেকে, গ্রাম শহর সবখান থেকে, ত্রিপুরার সবখান থেকে, দেশ বিদেশ থেকে সব লোক আসে এখানে, সবাই জমা হয় এবং খুব সুন্দর মেলা হয়, খুব সুন্দর পূজা হয়। এবং আমি সবাইকে বলবো যাতে এই পুজোতে, মেলাতে এসে অংশগ্রহণ করেন। এবং এই মেলা 7 দিন ব্যাপী চলবে। আপনি আজকে না পারেন, কালকে না পারেন, পরশু এবং যেদিন সম্ভব এই দিন সবাই আসবেন এবং অংশগ্রহণ করুন। ঠিক আছে। আপনি বললেন যে এটাকে মেলা, অথচ এখানে পূজাও চলছে। হ্যাঁ। মেলা আর পূজার মধ্যে পার্থক্য কি দেখতে পাচ্ছেন? হ্যাঁ, পুজো তো অ্যাকচুয়ালি আজকে যেটা মেইন পুজো, আজকে থেকে শুরু। আজকে এখন এখানে 14 জন দেবতা একসাথে পুজো হয় এবং এই মন্দির খুব ফেমাস আছে আমাদের ত্রিপুরার মধ্যে। এবং তার সাথে সাথে আমাদের এই মেলাও স্টার্ট হয়ে যাচ্ছে আজকের থেকেই এবং সব লোক আসবে, সব দোকানপাট সব কিছু থাকবে এবং প্রতি বছর আপনাদের পরিবার এই পূজাতে কত বছর ধরে এসছে? হ্যাঁ, আমি যখন, আমি ছোটবেলা থেকে একদম, কারণ কি আমার মামার বাড়ি ওইখানেই কাছে, তো আমি এখানে আমি ছোটবেলা থেকেই একদম আসা যাওয়া করি। আচ্ছা, ছোটবেলা বলতে কোন ইয়ার হচ্ছে? ছোট 2005 6। 2005 6। আচ্ছা, সেই সময়ের এই যে পূজা বা মেলা আর আজকের মেলার মধ্যে কিরকম পরিবর্তন দেখতে পাচ্ছেন? হ্যাঁ, সেই সময় তো অ্যাকচুয়ালি ওই সময় একটু ডিজিটালাইজ একটু কম ছিল এবং আমরা যেখানে মানে দূর দূরান্ত থেকে যে মানুষ দেশ বিদেশ, মানে যেমন একটু অ্যাটাচমেন্ট একটু কম ছিল, যেমন মেলা সম্বন্ধে একটু বেশি কিছু জানতো না। মানে এখন যেমন আমরা ফোন থেকে জানি, মিডিয়ার মাধ্যমে জানি, টিভি চ্যানেলের মাধ্যমে জানি, তো এখন আগের থেকে অনেকটা লোক বেড়েছে এবং আশা করি আগামীকালও আরো বাড়বে এবং এমনই চলতে থাকবে। আচ্ছা, কিছু কিছু টুকটাক জিনিস আছে যেটা না বললেও হয়, তারপরেও বলতে হয়। যেমন পূজার মধ্যে আমরা আসতেই অনেক দেব দেবীর মানে ইয়া রাখা হয়, মানুষ মানে প্রণামীর জন্য। বা এদিকেও আসলে যেমন সাধু সন্ন্যাসীরা তারাও একটা পূজা নিয়ে বা একটা মূর্তি নিয়ে বা একটা ফটো নিয়ে বসে থাকে। অথচ আপনারা এসেছেন বা সবাই এসেছেন এই 14 দেবতাকে যাতে ইয়ে করে, প্রত্যেক বছরের মতো যাতে প্রণাম করার একটা সুযোগ পায়। তো ওই জায়গাগুলোতে যে ছোট ছোট মূর্তি নিয়ে বা ফটো নিয়ে বসে আছেন, তাদের গুরুত্ব কি বলে মনে হয়? অ্যাকচুয়ালি তারাও তো একটু খেটে খাওয়া মানুষ, তারাও একটু গরিব মানুষ আছে এবং এই মেলায় তো খুব লোকের সমাগম হয় প্রতি বছর এবং তাদেরও একটু মানে খেটে খাওয়া, মানে তাদের তো মানে তেমন তো আমাদের মতো রোজগার নেই এবং সেই করেই তাদের দিন চালাতে হবে। তো এখানে তো মানে সেই আশা নিয়ে তারা, যেমন মেলার মধ্যে দোকান যারা বিজনেসম্যান আছে, তারা তাদের একটু প্রফিট হবে কিনা সেই আশায় আসে। কেউ আসে মানে বেকার যারা, ভিক্ষা করতে আসে, সেই সবাই একটা আশা নিয়ে আসছে। তো আমি বলি সেটাও ঠিক আছে, খারাপ না, সবাই একটা আশা নিয়ে আসা ভালো। আমরা যেমন ঠাকুরের কাছে আসি, একটা প্রার্থনা করি যে আমি পরীক্ষা এমন দেব, আমি যাতে ভালো মার্কস পাই, আমার যেমন এটা বিয়ে হয়, আমি যাতে এই কাজ চাকরিটা পাই। তো সবাই একটা আশা নিয়ে থাকে। তো সেম তারাও একটা আশা নিয়ে এসেছে, এসে সবাই একটু যাতে তারা ভালোভাবে খাওয়া দাওয়ার রোজগারটা অন্তত মানে তুলতে পারে এখান থেকে। 14 দেবতা পূজার আশীর্বাদই মনে করে, হ্যাঁ। এরা কালেকশন যারা প্রণামী দিচ্ছে এটাকে গ্রহণ করবে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটাই। আচ্ছা, এটা আপনার মানে চিন্তা দ্বারাই এটা আসছে, হ্যাঁ। তাই তো? এটা হলো জাতি উপজাতির সর্বজাতির একটা মিলন মেলা, মিলন ক্ষেত্র। এই 14 দেবতার বাড়ি মায়ের এই খার্চি পূজা উপলক্ষে সবাই সমবেত হয়। আমরা পাহাড়ি, বাঙালি, মারোয়ারি, তারপরে আপনার বিভিন্ন জাতি এখন মিডিয়ার মাধ্যমে জানতে পেরেছে যে আগরতলা, ত্রিপুরা রাজ্যের আগরতলা 14 দেবতার বাড়িতে খার্চি পূজা হয় এবং 7 দিন হয়। এই যে আপনারা দেখছেন এখানে আনন্দ মেলা, আনন্দ মেলা, মেলার যাগযজ্ঞ কালকে থেকে প্রচণ্ড জমে উঠবে। এই সর্বজাতির মিলন ক্ষেত্র সারা ভারতবর্ষকে আকর্ষণ করছে বর্তমানে। এইখানে নাচ গান থেকে আরম্ভ করে বিভিন্ন, কেউ আসে দেখতে, কেউ আসে ব্যবসা করতে, কেউ আসে পুজো দিতে, কেউ আসে দেখে আনন্দ করতে, কেউ আসে নাচ গান করতে, কেউ আছে দাঁড়িয়ে দেখতে। বিভিন্ন রকমের উপভোগ, বিভিন্নভাবে মানুষ, লোকজন, ভক্ত সমাগমে তাদের সবার সবার আলাদা আলাদা উদ্দেশ্য অনুসারে তারা এখানে প্রবেশ করে। তো ভারতের দূর দূর দিগন্ত থেকে আমি মনে করি এই 14 দেবতা মন্দিরে, বুড়া মায়ের মন্দির বলা হয় আগের ভাষায়, আমরা বলতাম। আপনার বাড়ি তো লোকালি এখানে? হ্যাঁ, নাকি? আমার বাড়ি আগরতলা। আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ, আমি সেই সময়ে শুনতেন এরা বুড়া আমি অনেকবার ত্রিপুরা পুলিশের আমি ইন্সপেক্টর। হ্যাঁ, এই ত্রিপুরা পুলিশের ইন্সপেক্টর থাকাকালীন আমি বহু ডিউটি করেছি এখানে, যেই কারণে আমার খুব অভিজ্ঞতা আছে, হ্যাঁ, লোক সমাগম সম্বন্ধে। তো এটা বুড়া দেবতার জায়গা। বুড়া দেবতার মা, বুড়া মা বলে সংক্ষেপে, কেউ বলে বুড়া দেবতা, হ্যাঁ, কেউ বলে 14 দেবতা। এখানে 14 দেবতার শিব, কালী, পার্বতী থেকে মানে শুরু করে বিভিন্ন নামের মায়ের, বুড়া মায়ের বিভিন্ন রূপ আছে এখানে। বিভিন্ন রূপ মিলিয়ে 14টা রূপ আছে বুড়া মায়ের। আর এই যে মন্দির দেখছেন, আমি মনে করি সরকার বাহাদুরের অত্যন্ত যদি প্রচেষ্টা থাকে, এই মন্দিরকে আমি আশা করি অদূর ভবিষ্যতে এই বুড়া দেবতার মন্দিরকে, 14 দেবতার মন্দিরকে ত্রিপুরার সেইটা ভারতবর্ষের যে তিরুপতি মন্দির, সেই মন্দিরের আদলে যদি তৈরি করা হয় এখানে, তাহলে দেশ বিদেশ থেকে এই মন্দির দেখতে আসবে। আমি মনে করি সরকার বাহাদুর এই ব্যাপারে খুব এটা উন্নতি প্রকল্পে সারা পৃথিবীর মধ্যে একটা সর্ব তীর্থস্থানে পরিণত হতে পারে। এখনো সেই জায়গাতে যেতে পারেনি পৃথিবীর মধ্যে। ইন্টারন্যাশনাল আসছে, ন্যাশনাল আসছে, এখন ইন্টারন্যাশনাল হয়ে ওঠেনি। আমি মনে করি এখানে একটা ইন্টারন্যাশনাল মেলা তৈরি হবে। হ্যাঁ, তো ইন্টারন্যাশনাল মেলা তৈরি হতে গেলে সরকার বাহাদুরের, যেমন কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকার, তাদের অত্যন্ত প্রচেষ্টা, সহায়তা, দূরদর্শিতা, হ্যাঁ, আমাদের জনগণের দিকে তাকিয়ে এবং ভারতবর্ষের পৃথিবীর সমস্ত লোকের দিকে তাকিয়ে যাতে এইটা মিলন মেলা আরও সুদূর প্রসারিত হতে পারে, আমি মনে করি এটা, এই প্রচেষ্টা তারা নিলে ভালো হয়। খুব সুন্দর বলেছেন স্যার। আপনার শুভ নাম একটু বলবেন। আমার নাম বিবেক রমেশ চন্দ্র। বাড়ি আগরতলা। হ্যাঁ, বাড়ি আগরতলা। এখনো সার্ভিসে আছেন? আমি রিটায়ারমেন্টে এসেছি আজকে 5 বছর রানিং। নমস্কার। নমস্কার। Dhonnobad. Jeswk naithok khlaikha, oboni slai teibo kaham khlaikha, hwnkhe se phatar hani hayung ha kotorni kaisa sinimung mannai, o sinimung manmani yagulono borokni teibo thangma phaiba bangkha hwnkhe Tripura o mwtaini logi logi Tripurani bumung hayung ha kotoro pirjanai, o kokno sai khwnarwkha tabuk khe kok khlaimani bisingtwi. Tei kok khlaino naitokni kok. Naitongnai takhuk tei bukhuksong Chibrwi mwtaini oro je kwthar tero borok phainairokni line tini puilani salono omswkhe bangkha je bangmani khairokma sijak hwnma hai borok kusu chakrarok, chwrairok tei kwbangma siklarok tei okra chakrarok bo haino line o yango o melani eko lai se yango belai khe kolokma khai wngwi tongkha borok tini kusu kwbangmano nukjagwi tongrakha. Phiya ba kok hwnkhe obo hai aswk kosto, aswk satungo yakung rwbai bachamani yagulo se chini Chibrwi mwtaino nuknani bagwi tini mwtai terni bagwi khatung lai phailaijak, baksa ba pun tannairok bo taklai line, aboni bisingo watwi, aroni bisingo harpek, aroni bisingo line kolokma, belai kheno jora rwma singrwi kosto twino mwtai khulumnani phaimani nukjakha chini mangpili o. Hwnkhe chwng tini Chibrwi mwtaino twinai je swngmani borok to kok saino khwnakha, phiya ba o mwtai terno twi je khatungjak lukurokni kogo saimankha, puituno jotoni kotor, tai swlaimungno twi je ang kok sai phaimani, o swlaimung wngkha obo haino kaisa Mahatma Gandhi salangma tongo, swlaimung obo haino wngthai je swlaimungni bisingtwi nok huk bebak kobonwi thangya twi, kaham ba kwchaui toroknai, hamya ba kobonwi thangnai, abo hai kaisa hamari naitugwino swlaimung wngthai, oro hamya ta wngthung, je siri sitino ba mwthang narwk manthung, obono lukurokni naimung. Kok Tripurani bwkhaktwi tinini report o borokni kosto, tekto, satung, watwi, harpek, line kolok, tai mwtai kwbangmano nukha. O nukmani no bwskangni tai 7 din teibo omo hai khe nukna tongkho. Tini office bondo rwjakha salsa, aboni bagwi chakri khainairokno motamuti borok bango, tai roibar rogo bangano. Tini jagatwi aswk nukjakhe jotono hambai. Tai kaisa kok wngkha, Bubagrani mungwi 108 ta pun tan hwnwi khwnao, abo chwng update manai bwskangni.